kuna kadi mbwetu ngana nkatu Mitori, takwenda bonso mwana ntwele Mitori Kikuma. A Kikuma Mitori. Mvutu kata kungana mbweti Mitori. Ah, kiadi. Ye yaya Kumbu kwenda dikwenda. Ayaya Kumbu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Kumbu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Nsangu kwenda dikwenda, matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda, matokolo dina. O yaya Kumbu kwenda dikwende. Yaya Nsangu sala disala. O ya Mitori e bakento betu basidi. O ya Mitori e bakento betu basidi. Aya Mitori e Kumbu kwenda dikwenda. Ketu zama kitata ketu kukanda kazama matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda, matokolo dina. O yaya Kumbu kwenda dikwenda. O yaya Kumbu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Kumbu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Nsangu sala disala matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda, matokolo dina. O yaya Kumbu kwenda dikwende. Mitori Kumbu kwenda dikwenda. Ketu zama kitata ketu kukanda uzama. Ketu zama kitata ketu kukanda uzama. Matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dina. O yaya Kumbu kwenda dikwende. Yaya Nsangu sala disala. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Nsangu sala disala. Matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dina. O yaya Kumbu kwenda dikwenda. Mitori Nsangu sala disala. Akidiluki Mitori Kumbu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Nsangu sala disala. Aya Mitori e bakento betu basidi. Aya Mitori e bakento betu basidi. Matokolo dina. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Kilumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dina. O yaya yetu yala tuyale. Yaya betu yala tuyala. O yaya betu tumba tumba. Akidiluki Mitori Nsangu kwenda dikwenda. Akidiluki Mitori Nsangu kwenda dikwenda. Lumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Lumbu kwa mama, nzele mawe Nsangu sala disala. Matokolo dina. Nzele mawe Nsangu kwenda dikwenda. Nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Lumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Lumbu kwa mama, nzele mawe Kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dina. Mpasi. Betu tusidi mu kiadi. Animation Mitori kweli kiadi. Do you remember when Kitty sent out my love letters? Is that a serious question? Well, one wrote me back. It was John Ambrose McLaren. Hi. Nobody, nobody, nobody. I can stick around and help clean up. No, I think I can help my girlfriend clean up. Somebody, somebody, please help me get over you. I didn't want to be thinking about what might have been, but I was. I thought I wanted happily ever after, but we're still at the beginning. Nobody compares to you. Ye moni dila manganga. Ye moni dila mama Uyenda. Ye moni dila Mabinga. Ye manzuzi uyedi uya kunda ntoto. Ye manzuzi uyedi uyedi kunda ntoto ndona. Ye moni dila manganga. Ye moni dila yaya Uyenda. Ye moni dila Mabinga. Ye manzuzi uyedi uya kunda ntoto. Manzuzi uyedi uyedi kunda ntoto. Ye mama bana yula kuna usisa. Ye manzuzi bana yula kuna usisa ndono. Wani dila ilanda, wa yana ndinga. We de ya, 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 yana ndinga. We de ya, mama, yana ndinga. We yenda. Mwana mama Lukadi ndona. Muni bela kwa. Mwana mama Mabinga ndona. Muni bela kwa. Mwana mama Msurumu. Muni bela kwa. Ye moni dila yaya Uyenda. Ye moni dila Mabinga. Manzuzi uyedi uya kunda ntoto. Ye manzuzi uyedi uya kunda ntoto. Ye dila yaya Uyenda. Ye moni dila manganga. Nganezi yambula fioti mu kwa didi. Nganezi yambula yaya mu kwa didi. Ye kayidila yaya Uyenda. Bukala yaya bukumini ntulu. Ye bukala yaya bumwene mboti. Ye manzuzi uyedi uya kunda ntoto. Ye manzuzi ukota luka mukulu nsi ntoto ndono. Moni dila yaya Uyenda. Ye moni dila Mabinga. Ye bandokulu njamuleti ya sari. Ye bandokulu njamulani ya sari. Obwisala mbongo dilu mwana mboti. Obwisala mbongo dilu kumina ntulu. Bana mbongo zimeni mono lusidi lukwa kuseyi tonda. Bale dila ilanda wa yana ndinga. We de ye mwana Lukadi ndinga. Ye mwana mbongo dila ringela kwa kuyanda ndinga. Ye mansuka dila ilanda Lukadi ndinga. Kwa yenda. Mwana mama Lukadi ndona. Muni bela kwa. Mwana mama Msurumu. Muni bela kwa. Mwana mama Lukadi ndona. Muni bela kwa. Kiambote, mbote na yo, bolo, hello, salut, hola, oi, estamos live, Kiambote, mbote na yo. Mbolo. Hello, hello, we are live. Hello, hello. Hola. Kiambote kiaku, evo mu kututala una. Iza mbote. Hello. Kiambote. Evo mu kututala una. Ngiza, ngiza mbote. Ya mbote. Ya mbote. Mbote na yo, Mbolo. Salut. Bonjour. On est en direct maintenant. Veuillez nous appeler. On va apprendre la langue de nos ancêtres aujourd'hui, le kikongo. Appelez-nous, s'il vous plaît. Chame-nous, vamos aprender a nossa língua. Ok, vamos aprender a nossa língua. Allô, bonjour. Hello, salut. Oi, hola. Mbote na yo, kiambote. Nous parlons français, bien sûr, on est en train de parler français. Falamos o português. Chama-nos, faz favor. Vamos aprender a nossa língua. Reino do Congo. Okomona bureau entreprise Kukas. Kukas, entreprise Kukas azali na kati na mai ya Kalamu. Telefona-nos, face à face na Kauka. Bureau na ye ezali kaka wana. Yaya ndinga kumbu ilanda. Bayaya ndinga kumbu ilanda. Akwewe dia ndinga ya Kukas. Hola. Akwewe dia ndinga ya Kukas. Bonjour, salut. Hola, kiambote, bolo, mbote na yo. Benga biso toyekola langue ya bapapa na biso. N'hésitez pas de nous appeler, comme ça on va dialoguer, on va parler sur notre langue. On est Bakongo, on parle toute version, toute variante de Kikongo. Ekwewele. Dizem que os Batandos vieram do Zombo. Donc, on nous a dit, quelqu'un dit que les Batandu sont originaires de la région de Bazombo, Makela do Zombo. Bon, je ne sais pas si c'est vrai, mais c'est possible parce que le Kikongo de Batandu, ça ressemble un peu, mais surtout le Kisingombe. J'aime écouter la voix de papa Diangienda, il parle très bien Kikongo, très bon Kikongo. Kiambote, mbote na yo, bolo. Bolo, c'est salut en gabonais, je crois. Oui, oui. Chama-nos, please call us. Bonjour, salut. Hello. Chama-nos, faz favor. Hello, kiambote. Kiambote veut dire salut. Kiambote veut dire salut. Kiambote means hello. Ndinga ya Mfumu ilanda. Ukukwele. Appelez-nous, s'il vous plaît. On va prendre le kikongo. On parle français, portugais, anglais. Falamos português, claro. Kikongo, Lingala. Línguas africanas, Central Africa. Kutubokela mu vingila tuna, nge kututala. Bokela tata, kumoni wonga ko. Chama-nos, faz favor, appelez-nous s'il vous plaît. N'hésitez pas, on est là pour apprendre la langue de nos ancêtres. Tuzali awa mpo na yekola langue, mongongo, langue ya bakoko na biso. Alors appelez-nous, on va apprendre ensemble. Ok. On va quitter à 20 heures, heure de Londres, 21 heures de Kinshasa. Alors, s'il vous plaît, n'hésitez pas, faz favor, chama. Notre numéro. Attends, je vais. Where is the number? Nosso número tá aqui, tá aí. WhatsApp. Voici notre numéro. Appelez-nous, s'il vous plaît. Ya mbote. Mbote na yo. Oh, appelez-nous s'il vous plaît. Chama-nos, vamos aprender nossa língua. O número tá aqui. Chama-nos, faz favor, vamos aprender nossa língua. Língua dos nossos pais. Ya mbote. Ya mbote. Ya mbote. Ya mbote veut dire salut. Ya mbote. Tata. Tata. Tata veut dire père. Tata Kezepai. Elo. Elo quer dizer sim. Ingeta. Ingeta quer dizer yes, indeed. Certainly. Ingeta veut dire bien sûr, certainement. Chama-nos, faz favor. Vamos aprender. Chama-nos. Ya mbote, mbote na yo. Ya mbote, mbote na yo. Bolo. Hello. Salut. Hola. Je vois déjà trois personnes. Nazali komona bato misato baza kotala biso déjà. Si vous êtes là, je veux, attends un instant, s'il vous plaît. Le numéro de notre WhatsApp, c'est, je vais écrire ça. C'est 0, 40, attends, 44 644 0 700 700 773 09 01 89 42. I need to write it down now. Bienvenue, soyez le bienvenu, soyez la bienvenue. Appelez-nous, s'il vous plaît. Salut. Chama-nos, por favor. Tá aí o nosso número. Vamos aprender a nossa língua. Nous allons apprendre la langue de nos ancêtres. Le kikongo. Appelez-nous, s'il vous plaît. Oh, bem-vindo, soyez le bienvenu, soyez la bienvenue. Hello, welcome. Appelez-nous, voilà le numéro. On a le numéro sur l'écran là. Appelez-nous, s'il vous plaît. On va dialoguer ensemble. Ok, hang on. Voici le numéro. Appelez-nous, s'il vous plaît. On va apprendre la langue kikongo. Chama-nos, por favor. Vamos aprender a língua dos nossos avós. Come in. Come in. Alô? Alô, professor, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Oh, grande homem, como está? Tudo bem, tudo bem. Tava aqui um pouco corrido. Domingo meu horário é um pouco diferente. Ah, desculpa. Mas já estou aqui. Ah, ok. Tá me ouvir bem? Estou ouvindo, sim. Ah, ok. Então vamos. A última vez paramos. O que é que quis fazer? Vamos voltar à primeira lição ou vamos voltar à última lição? Sim. A última lição. Ok, deixa-me só ver se assim. Ok, a última lição. Tá a ver o screen, né? Sim, estou. Ok, não há feedback na voz, no som, tá bom, né? Tá bom, tá bom, sim. Ok. Então, a lição, lesson 2, section 2, é future tense. Pode só ler, por favor? Sim, o ngeye ku singa e sikama. Lesson 2, section 1. Sim, tô ouvindo. Vamos começar essa linha aqui. O ngeye osinga sikama e. Lê aonde? Aí. Long. O ngeye osinga sikama e. O ngeye, aham. Posso ler, faz favor? Mas não estou vendo. Não tá vendo? Não tá vendo, não. Ah, sim. Aqui, olha. O ngeye osinga sikama e. Elo o mono osinga sikama. O ngeye osinga vo e. O ngeye osinga vova e. Vove. Lelo, o mono isinga vova. Oh, muito bom. O ngeye, hein? O ngeye osinga tange. Ok, o ngeye osinga tange. Lelo o mono isinga tange. Tange. Lelo. Lelo o mono isinga tanga. Singa tanga. Lelo. Tanga. Como o screen, como a tela do senhor tá na frente, eu não tô conseguindo ver o tanga. Deixa-me ainda ver. Quê? Não tá a ver a minha página? Hello? Sim, mas só que no canto inferior direito da tela. Assim, tá a ver bem agora? Tipo, pela sua tela. Ah, ok. Isso, um momento só, não desliga, tô ainda. Ok, o meu vídeo. Ah, ok, agora pode ver bem, né? Sim. Tô vendo, tô vendo bem. Só um canto inferior da tela. Mas podemos continuar. Sim, sim, sim. A última linha foi o ngeye osinga tange. Sim. Lelo o mono isinga tanga. Oh, muito bom. Ok, então vamos só fazer a revisão, depois continuamos a próxima lição. Estás a adiantar bem. Estás a ir bem. Sim. O ngeye, eu vou só ler para você, depois, só para facilitar. O ngeye osinga sikame. Estás ali? Sim. O ngeye osinga sikame. Lelo o mono isinga sikama. O ngeye osinga vove. Lelo o mono isinga vova. O ngeye osinga tange. Lelo o mono isinga tanga. Tá bom, né? Sim. Ok, então avançamos à próxima lição. Boa. Vamos à seção 2. Lesson 2, seção 2. Isso aqui são negatives. Hello? Hello, Inlan? Tá me ouvir? Oh. Hello, tá me ouvir? Something went wrong. Certo. Sim. Alô? Ok. Tá vendo? Estás bem? Alô? Ok, estou a ouvir bem. Alô? Tá a ver a página? Alô? Alô? Tô vendo. Ok. Essa nova lição. Mas ainda é a mesma página. Não é a mesma página, essa é a nova lição. É, mas ainda tô na, não, ainda tô vendo a mesma página. O ngeye osinga sikame. Não, mas desta vez, essa são mesma página aqui. Não, não, não. Desta vez são negatives. Tá. Quer dizer, da vez passada, a lição, seção 1 foi o ngeye osinga sikame, depois você responde no afirmativo, o mono isinga sikama. Agora então é negativo. É. Tá a seguir, né? Sim. Agora é negativo. O ngeye osinga die. Como é? Ve, isinga dia ko. Dá pra ler? Não, não tô vendo. Aonde? Aqui, this one. Professor, na tela ainda está aparecendo a mesma lição anterior. Ah, ok. Há um atraso aqui na transmissão. Tá tendo atraso na transmissão. Ah, mas acho que devia estar. Você vai mais pra frente ali, cara? Eu vou atravessar pra rodoviária. Vou ali pra rodoviária. Mas tá ali, negatives, podes ver? Negatives, tô lendo agora. Ok, essa é a nova página. Certo, certo. Porque a primeira página, a última página foi, você responde no afirmativo. Sim. Desta vez, responde no negativo. Ah, quer dizer, agora eu tô vendo. Ve. Agora estou vendo ve como não. Sim. Ve kisinga diaku. Sim. Pode tentar ler, faz favor. O ngeye osinga die? Aí no pattern. O ngeye osinga e. O ngeye osinga die, sim. Ve. Ve kisinga ko. Kisinga diaku. Ve. Ve. Kisinga. Ve kisinga diaku. O que, essa presença do ka, assim como no quimbundo, também tem essa conotação de negação, né? Ah, sim, tem, sim. Mas aqui o que faz o negativo é o ko no fim. Ah, o ko. Kisinga diaku. Ve kisinga diaku. Sim. Sim. Porque na pergunta é osinga. E aí responde kisinga. Como é essa colocação? Pode repetir, faz favor? Não, não entendi bem. É porque aí, o ngeye osinga ye, ve kisinga. Na pergunta é osinga. Por que a pergunta é osinga? A pergunta é osinga. E a resposta é kisinga. Pronto. A resposta está no futuro também. Ah, I'm not going. Osinga die. Kisinga é não. Ah, ok. Entendi, entendi. Ok. Ok, ok, eu entendi, eu entendi, eu entendi. Ok, aqui no pattern. Ok, entendi. O ngeye osinga sale. Ve kisinga sala ko. Wow. Well done. O ngeye osinga tange. O ngeye osinga die. Ve kisinga dia ko. Well done. Wow, muito bom. O ngeye osinga vove. Ve kisinga vova ka. Kisinga vova ko. Vova ko. Wow, well done. Vova. Muito bom. O ngeye osinga tange. Ve kisinga tanga ko. Wow, muito bom. Alguma pergunta? Senão vamos repetir, vamos voltar de novo à lição 1. Para aprendermos pouco a pouco. Não, não, tá bem, tá bem, tá bem. Na outra lição, a resposta também era kisinga para osinga, né? Não, também é. Essa era a minha dúvida, mas... Não, não, a primeira, na outra lição, lição 1, era i, não tinha K. Entendi. Isso. E aí, essa era a minha questão, por causa do aparecimento desse ki, desse K aí, essa letra K, que no kisinga. Ah. Muito bom. Muito obrigado pelo teu tempo. Já acabou? Tens tempo? Ok, vou continuar então. Vamos à lição. Certo. Não, vou te mostrar a próxima lição. Tá bom assim? Sim. Ok, um minuto só. A próxima lição vai estar aí. Já estás a ver? Podes ver? Podes ver meu ecrã, my screen? Can you see my screen? Ah, eu estou vendo ainda as mesmas perguntas. Ok. Ongeye, vamos agora. Osinga die? Ve kisinga diaku. Ok, agora só um minuto. É essa? Certo. Tá tendo ainda atraso na transmissão? Daqui a um minuto vai ver a mudança. Tá, ok. Vou aguardar. Tu me avisa, por favor. É lesson 2, section 3. É, ainda não apareceu a... Não. Do teu lado, oh, desculpa. Vou ver aqui. Deixando eu ver. Como é que está ali a situação da saúde? Oi? Como é que está a situação desse vírus? Vocês estão bem? Coronavírus? Coronavírus. É, eu vou falar assim, o povo brasileiro não, apesar de a política orientar para que a gente não saia de casa, já existiu um decreto para isso. Ok. O brasileiro não tá, pelo menos o carioca, né, quem mora no Rio de Janeiro, não tá botando muita fé, não tá acreditando muito, não. Eu mesmo tô aqui na rua, tô andando normal. É. Me parece que isso tem atingido mais a Europa, países mais frios, talvez. Oh, não. Não se pode falar assim. It is everywhere. Agora já pode ver a nossa página? Ainda não apareceu, não. O que é que vê do teu lado? O que é que tu pode ler? O teu... Eu vou sair e entrar. Ah, para to refresh, pra ver se... É. Então, chama-me então. Ah, sim, apareceu, agora apareceu. Ok, agora então essa aqui, você já tá subindo de nível. Essa aqui. Pode ver as table. Predicative, predicate nouns, direct relative. Ok, muito bom. Ok. Eu vou ter aqui no module. Salu osinga vanga e? Are you going to do some work? Salu. Salu osinga vanga e? Elo, salu isinga vanga. Salu. Como é que fala? Salu. É, salu. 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 Trabalho. Salu. Salu. Osinga vanga e? Salu osinga vanga e? Elo, salu isinga vanga. Well done, é mesmo isso. Então, vamos à primeira linha aqui. Mvwatu osinga sumba e? Mvwatu. Mvwatu osinga sumba e? Mvwatu osinga sumba e? Acho que já expliquei aquela vez. Tá a ver V duas vezes. W em letra aqui. Isso é só fonética, não liga, não se escreve assim. Só para ajudar a pronúncia. Mas como seria a fonética de dois Vs? É, isso eu estou a tentar explicar. Isso, o autor tentou fazer ilustração para simplificar, né? Para ilustrar a fonética em escrita. Mas quando se escreve, não se escreve assim. Não é preciso escrever assim. Mas aí, por exemplo, esses dois As, o A, A. Um A é craseado, é com acento. E o outro A é sem. Quando eu for escrever, eu escrevo os dois As? Não, você escreve só um A. Mvwatu, mvwatu osinga sumba e? Mvwatu, mvwatu osinga sumba e? Elo, mvwatu isinga sumba. Ah, viste? Agora viu, né? Como não é negativo, o K não tá ali. O isinga, né? É, isinga, isinga sumba. Porque não é negativo, certo? Exato, yeah. Porque o negativo viria capa e depois no fim ko. Ko é que confirma mesmo o negativo. Entendi. A segunda linha, faz favor. Entendi. Beleza. Kimvumina osinga nwe. Nwe. Kimvumina osinga nwe. Muito bom. Kimvumina. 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 Kimvumina osinga nwe. É milk, é leite, kimvumina. Elo, kimvumina osinga nwa. Kikongo osinga vove. Kikongo osinga vove. Elo, Kikongo osinga vova. Ah, uau, muito bom. Um momento só, eu vou te levar mais. Essa lição é lição 2, 3, ok. Uma pergunta. Sim, sim. Pode falar. Eu vejo aqui escrito diambote. Diambote, diambote. Diambote e kiambote é a mesma coisa? Diambote. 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 É, basicamente, diambote e kia, com K, é basicamente a mesma coisa? Não. Basicamente, temos aqui duas palavras. Dia, mbote. Sim. Kiambote é oi, oi. Hello. Diambote. Kiambote. Kiambote, cumprimentar alguém. Kiambote, salut, olá, hello. Diambote means, ele até explicou aqui. Diambote, all right, very well, ok. Tá bom, né? Entendi, é uma afirmação. Ok. Ok, vamos só manter isso na, como tá a ler bem, vamos continuar a mesma lição, mas aqui a versão completa. Tem mais palavras aqui. Acho que, espero que não vou te complicar. Ok. Pois, estás a ver bem a página? Tô vendo o número do telefone. A letra é muito pequena, né? Um momento só, não desligue. Vou ver se consigo. Tá bom assim, a letra? Tá. Ok. Um minuto. Porque a versão que temos aí é resumida, mas aqui temos mais coisas. Ok. Tá bom, né? Alô? Sim. Olá. Dá pra ler? Tô dando uma atualizada aqui. Ok, tá bom. Desculpa. Ah, agora eu vi. Sim. Ok. Osinga vange. Muito bom. Elo, salu isinga vanga. Elo, elo. Elo, salu isinga vanga. Depois tem mais. Madia osinga lambe. Ok. Elo, madia isinga lamba. Voilà, madia é comida. Sim. Lamba. Sim, é, sim. Lá na comunidade do candomblé, você já ouviu falar do candomblé? Lá, quando a gente vai falar comida, vou comer, falamos kudia. Uau! A gente também pratica. E aí a gente tem que pedir ao tata. Uau! Kudia. E aí ele fala, kudia Nzambi. Pra gente poder, é uma permissão que a gente pede pra poder começar a ngunza, comer. Oh. Por isso que eu tenho uma certa similaridade. Uau. Então, depois tem maza, osinga nwe, maza é água. Maza. Maza, sim. Maza osinga nwe. Belo, maza isinga nwa. Wow, isinga nwa. Well done, wow. Madia osinga die. Vais comer, bom, essa língua africana, basicamente é repetição. Vais comer comida, né? Mas pronto. Madia osinga die. Elo, madia isinga dia. Uau, muito bom, uau. A próxima linha é mesmo pra você. Kikongo osinga vove. Elo, Kikongo isinga vova. Vais falar Kikongo, sim, vou falar. Ok. Continua, faz favor. Kanda é comunidade? Esse tem N no início. N. Kanda sem N é o que você diz, é família, clã, né? Sim, clã. Então é nkanda, certo? Nkanda é book, é letter ou, é book ou letter, sim. Sim, ok. Kanda osinga tange. Elo, kanda isinga tanga. Wow. Kingumina osinga nwe. Elo, kingumina isinga nwa. Vwatu osinga sumbe. Elo, vwatu isinga sumba. Kanda osinga sonoke. Soneke. Soneke. Elo, kanda isinga soneka. Uau, muito bom. Uau. Já conseguiu visitar o nosso website? Já, o site, sim. Porque tem lá muitos documentos, tem dicionários em inglês, Kikongo. Perfeito. Bom, então podemos adiantar, vamos à próxima lição. Não é? Sim. Tá a ver ali no screen? Tá. Ainda não, ainda não, já saiu, ainda não. Agora é section 4? Sim, sim, sim. É, então, eu vou precisar dar uma parada agora, professor. Tá bom. Eu vou descer do ônibus e vou precisar ir direto no mercado. E é uma área um pouco diferente da minha, e eu preciso ficar aqui esperto. Tá bom, então. Ficamos para o próximo domingo. Isso, eu vou revisar também essas últimas lições também, para eu poder ficar mais com a dialética melhor, tá bom? Ok. Quando tiver tempo, visite o nosso site. Tem muita coisa aí. Ok, sim, eu estou acompanhando. Ok, obrigado. Obrigado, boa tarde. Bom domingo, até já, boa tarde, até já. Coco Bilanga. Ah, de bonheur kiaku. Oh, petit bateau na kati ya nzila. Mono idila ya boni mbuta kwe kedi. Mono idila ya boni mbuta kwe kwe. Ayaya tukala yani bansukila ntima kima. Ayaya tusala yani bansukila ntima kima. Kisalu ki tusala luzolo lu Nzambi bakwa tusozi nkima. Kisalu ki tusala luzolo lu Nzambi bakwa tusozi nkima. Antolokedi yaya, antolokedi. Ambembedi yaya, ambembedi. Abana kintiona. Ambomba dilaka dilanga. Gomeri diride kintiona. Ayaya. A bandokelu ya mona twasari kimambwe. Ye mono bandokelu ya mona twasari kimambwe. Ayaya tukala yani bansukila ntima kweke. Ayaya tukala yani bansukila ntima kweke. Ye ntolokedi yaya. Gomeri diride. Koko dilaka dilanga. Dialo dilaka dilanga. Abana kintiona. Abetu manadie. Kuluka ya badiride. Salut. Ayaya. Mbote. Bazaïre badiride ya de bonheur. Mbote na yo. Hello. Salut. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Mavwanda ba Mateus. Vata diaku ki? Kuna Mbanza Toto. Kuna Kusupete. Ingeta. Damba. Ok. Luvila lwaku kanda kise? Luvila lwame Ne Kiasimba Kondongo, nkumbu ame Ne Maviondo Kepaka. E kise kiame, Ndamba Kavula, vo ka ivulu, ka itunga ko. Siama. Ingeta. Ok, mambu vovele, ndenda mu tula kuna internet, atu wa kwau, eh? Lenda tula kwani ka mambu. Tutondele. Ok, bye. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Pedro Dix Mwanza. E vata diaku? E vata diame, mono musi Damba, muna Mbanza Kinzau, muna bairro ya Kizwau. Ok. I luvila, kanda diaku i kise diaku? Kanda diame, Tana kwa Nsenga. Tana kwa Nsenga. Muntu vo i nzondo tana. Kolosi. Ngano sali bo i nzondo tana. Ye kise? Ye kise, i kiokio i ngudi. Mpovele kana vo i Tana kwa Nsenga, muntu vo i nzondo tana. I kanda diame nzondo tana. Ok. E wau, tuzolele vo kuvana malongi etu ku Mputu tuzingilanga ya, na muta tuna, mena matadidi zingu. Ki malongi una mau uzolele kutuvana? Malongi na mau kuluvana, i mu sia vo, ku Mputu luzingilanga, wau kena tukwendanga, kutumonanga, tuvutukanga. Dimosi vo lufweti lenda keba na muna diambu dia tuvila. Kadi vo ka wau ko vila kibeni avila. Ingeta. Kadi atokwela nkaka, makanda mena mena vo ka twateka zaya ko. Ankaka mindele, ankaka makanda kuna Afrique de l'Est, nsi zankaka, zina ka tuni tanga ko. I kuma ana fwete makebwanga, toma kwa sungikanga muna nzila ya tuvila. Kadi culture eto ya tuvila, mono va ikwenda kuna itoma kalanga beni kwa longa vo, o vangilwanga vo mambu luna mambu makwela, ntete ka lulendi lenda ta mambu ko kono ko yala ku ina modi vo, nsisu ke sisa mbuta zeto. Ku yoyo isimbanga diambu mpasi vo, kadi lenda, muntu kama kotisa mavwanga, muntu ndiona bwidi mu nsiku, kafweti kangwa. Ilonganga bosi yeto Akongo, yeto Akongo, yeto awonsono. Kakala ku Kongo dia Kongo Brazzaville. Brazzaville, kakala ku Kongo dia Kinshasa, kakala ku Angola. Nkongo yani yonso muna kena kafwete lenda vana konzo, konso ntangu kazolele vova diambu. Ok. Ka tuna bonso makanda mankaka ko. Bosi, e diambu diankaka, i dia dina yatomene mona kuna Mputu, di nimonanga, e ana, luzitu nkatu bena se ye ngudi. Ana fwete kala ye luzitu, bena se ye ngudi kadi luzitu lweto lutuka kuna nkaka zeto. Ingeta. Tukikadila ye luzitu. Luzitu lolo, ndinga, ndinga. Ndinga lendi tula kwani balwidi yo, muna luzitu, kuma. Ok. Lufwete toma longanga ana lutukuta kuna Mputu. Ingeta. Oui. Tonde papa, Nzambi kasakumuna. Tonde kikilu, ingeta. E papa, nkumbu aku nani? E mono i João Makonde kwa. Wakonde ke Matsingani ye muntu ngani. Ah, ingeta. E vata diaku nki? E vata diame muna mbanza Kitala, i yawutukila. E mbanza katadidingi, mbanza Yanga. Muna mvivu a Kibokolo. Ah, ingeta. Luvila lwaku? E mono ina Kongo na Lumbu wa Tsefu Nsinga, wasefukile nsanga ngani ye nsanga kete, nsanga kiakala. Aha. E kise kiaku, kanda ye kise? E kanda kise mono ina Kongo na Lumbu. Kise Kilumbu. E kanda mpe Kilumbu. Onsevo. E mono ina Kongo na Lumbu kimene, wana Kongo na Lumbu. Wa Tsefu Nsinga, wasefukile nsanga kete ye nsanga kiakala. Aha, ingeta. E wau, yeto matoko, e mbandu eno yeno ambuta, e tumusala tuna, nki nlongi una yau kwa beto matoko? Ingeta, diambu. Matadile kikulu kieto, mu diambu yeto kuna Mputu tuzingila, e atu, e mambu solo mena, ya kilu kwa. Diambu kiuvu kia mfunu beni kikilu. E diambu ke diakaka ko. E yetu mama tuzeye kwa mbuta twalongokela mweshi na tuzigwana. Muna kwavivilanga, muna kalanga yau, muna kwayuvula mpe. Oze ne diambu dina, diambu dina, wau utavanga. I wa mbote. Dimosi kaka, dipasise, wau luvavukidi. E kinzieta se kiakaka kina luzingilanga. E mambu luta mona, luta tanga, makaka, ozevo. Mama ma kisi nsi lufwete mo toma simbila. Akaka nkutu mu vava mu benanga vweza. Kansi kinga i kivweza yau kibeni, avo bavwezele mo. I vila mpe, i sukama mpe. Ok. Tutondele, papa. Tondele mpe mono muna kunzuvula. Ndekwa. E se ama Lukoki lwa Ntoni Nsingi, muna Kitala. E ngudi ama Sita Kiambala, kuna Mbwanga. Ingeta, ke tukwenda muna nseke za mpete ye maulu ma nzimba ko. Mafwene, mana mavovele mana Avelino. Etu tusidi kome koko yika muna kina Kikongo sia vo, muna Kikongo kieto, tusidi mu kimbangi nge. Ok, ok. Umvene nswa tula kwani muna internet. Ka diambu kwandi ingeta. Ingeta. Ok, obrigado, papa. Tondele beni. E papa, nkumbu aku nani? E nkumbu ame Avelino Salomão Tomás. E vata diaku? E vata diame Kimalomba, kuna Kibokolo. Ngudi ame Paulina Lemvo, se diame João Tomás. Kansi amana fwa kwau, yalomba mu kuba matuna, tuna tungija miau, babo tivuva mini kala. Ingeta. Vila lwame, mono na ndona ngudi yanga di yolele ndumba matoko. Ingeta, kise kiame, Mantundu Mapaka. Kikaki kiame kikutuvuka e tulu. Ana ndona ngudi Elula, Elula Kokazu, kusina kutu. Ewa, kiba nguna diau. Eto, aleke. Ewa, kutu yenda, nguta tuna, e makanda. Nsakamene makanda, iwa. Yonga wetu, kansi vuvu tuna kiau, wau Nzambi tubunda vuvu. Ka luvila ko. Na wenda, na wenda, oyindula kuna otuka. Modi wavenge, tukingula diaka. Tuyangalele beni. Lulongaziani mena lubakanga, lwenda sawila kwa nkaka, kinumana i ndunda lulunda e kikulu kieto. Kansi diambu dia Nzambi dizeye toma kutuvuka, kadi zola, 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 zola vo nkatu, mayingi ka tulenda mu vanga ko. Kansi vo zola kuna, Nzambi kusi katusambula, muna lenda vanga mayingi mena ka tulendele vanga nkutu eto tumasemene. Kia kivuvu kieto. Mena lwele longo, mambi losisa, e mambote malunata. E nsi eto itoma yi, itoma. E luvuvamu mpe lelo lukotele ku nsi eto. Ampangi zeto i va kiatini tuzingilanga. Mu kwiza tala ena, muna baka e ndeko. Zesi avo, e nsi fwa, e nsi vangama. Bifioti bisidi, se tukwenda kembele e nkama mvula di Kibokolo. Dikale dia mbote, tukwenda, tumona nana kufwa, kansi tuvova Kibokolo kiasadila mu atu. Ka kiafwa mu nzo kansi muna atu kia moyo. Ingeta, diadi lwenda kambani. Ka luvilakani ko. Ingeta. Si vous êtes là, vous nous regardez, on va quitter dans 5 minutes. Veuillez s'il vous plaît nous appeler. Se estiver nos ver, faz favor, chamar. Olha, o telefone tá aí, o nosso WhatsApp. WhatsApp number tá ali. Vava tusidi. Ingeta, awonso nda kwazayisa mavimpi mau. Na tuna kweto vava, nana si tubwa kansi. Muna malembe, tuna vava. Muna ngolo za Nzambi. Ingeta. Ok. Mama, mu Kikongo tuvovela? E Kikongo ko. Mama, nkumbu aku nani? Nkumbu ama Isabelle Lumvondi. Vata diaku? Vata diama kuna Kinzau, kuna Kibokolo, província de Uíge. Aha. Luvila lwaku, kanda diaku ye kise kiaku? Kise kiama. Na Palabala Ntunzuzi. Luvila lwa kanda diama. Na Kongo na kapita ulembe ke fuku wene. Muntu vo ina ngombe Kongo ndiona katunga mpaka ngatu vo nkuzu. Ok, ok. Kwa siama. Ingeta. Ok, lutoma sala kiambote. Ingeta. Nkuluntu mu nkutuka ya Kongo. Lenda tata nza undombe Ernest. Lenda kutukamba nkumbu aku. Una mpovele wina. Ntondele mu ntangu yayi lupene, za mokela yama. Nkumbu ame yina yasonamena muna nkanda. Ya mbote, mbote na yo. Bolo. Hello, salut. Hola. Oi. Mwana. Tozali kosilisa déjà, ntango ekei. Soki oye na ntango omona biso, oyoka biso bien te, dimanche prochain, tozala même heure, 20 heures à 21 heures, heure de Kinshasa. Vamos ao fim, vamos já parar com a nossa lição de hoje. Domingo próximo continuamos, mesma hora, 20 horas de Luanda, 20 horas, das 20 às 21. Si vous nous regardez, on va quitter bientôt. Nous serons là le dimanche prochain. Même heure, c'est 20 heures, heure de Kinshasa, de 20 heures à 21 heures. Wana kamene Kongo, ye Lwezi. Kola wasiama. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ama Rui Garcia na Filu. Mfilu tumona, Mfili mpaka tumona ko. E vata diaku? E vata diama mono i musi Kibokolo. E vata muna Songa, vena ndambu Kenge Kibokolo. Ye luvila lwaku? E luvila lwama, mono i mwana ngani na kaka Nsandi, Bulungu di Pindi, Nlasa mi Pindi, Makaya ma Pindi, Kiosi ki Pindi. Muntu vo inanga, e dipinda nango tekele, e panda na Mfilu, Mfilu tumona, Mfili mpaka tumona ko. Ingeta. E kiaki kise ye kikanda. Ingeta, kise i Nananga. Ok. Ingeta. Ok, tutondele. Kansi umvene nswa ya tula mambu maku kuna internet? Oh, toma mo tula mawakana una nza ya mvimba. Menda. Ok. Tutondele. Ingeta, tutonda kikilu. Ingeta ba. Nzambi kakala yeno. Nzambi makandi ndinga. Ok. E papa, nkumbu aku nani? Ntondele papa. Mono nkumbu ame Antonio Nkanu Zimitu. E vata diame kuna Sumpi. Posto ya Luvu. Ok. Zunga kia Mbanza Kongo. Ingeta. Kansi ku Luanda nzingilanga. Se kolo wau. Ok. I kuna yatukidi, yabokelo kwa wana, ok, yatekolo. Ingeta. Yo yeno mpe nukungivulanga, ingeta, muna kwiza kunutala. E kanda diaku papa? Ntondele. O mono, e kanda diame Mfula Matana. Ok. E kise kiame Mpanzu a Vwansi. Oh, kola wasiama papa. Mvwidi nkayi kuna ndambu a ngwame, ngwame wa Nguta, mwana ngani a Ntumba Mvemba. Kola wasiama, ingeta. O nkaka kuna ndambu a se, i bavwidi e nkumbu ya kanda dia nkaka zame kuna ndambu a mase, yau yoyo a Nzinga. Wazinga e Kongo e Mponda. Oh, tutondele, ingeta. E wau, ki malongi una mau kwa yeto matoko tulezinga kuna Mputu? O malongi fwete kala mau kwa yeno, nuzingilanga kwaku. Ke malendi kala mayingi ko. Kadi lumbu yakete kaka ngina kwaku. Yeno awonsono kuna kuno kwaku kutu kivwidi kunuzaya ko. Ok. Kansi dimosi kaka nzolele kunusisila i sinsu. Zola. Ingeta. Nukala nwazola. Ke nuvambana ko, nwaivuziana vo ona musi kingandi, ok, ona musi kingandi. Ok. Avo kakala kaka vo mpangi aku, nukala e kintwadi. Ok. E kuma konso vana vakondelwa o zola, e nsambu za Nzambi va nkatu. Ok. Nusimbana, nwakala lekwa kimosi. Ok. Ok, papa, tutondele kibeni, tufiaukidi. Babo vutuka kuna Zombo, kuna Angola. Nata mavimpi meto. Nzambi kakala yaku. Tondele kibeni. Bye. Ke mena kwandi zitu ko. Nsidi wowo, nsidi mo kala muna nsaku. Ok. Mpangidi yo. Lwakisa, lwakisa mo. Ok. O nge mpe, o kwaku, mbedi osala yau. Mavimpi. Ingeta. Kuna kwa mpangi aya na ke tulendele monana yau ko. Ok. Ye kiaki e moko. Ok. Ke mokena kaka muna nwa ko nusala, ke mokena, nwasia muna mavangu. Ok. Muna kadilu kia lumbu ke lumbu. Ok. E kuma konso vana va o lukwikilu lwakondwa e vangu, lwafwa. Lwafwa. O Nzambi ke sadisanga ndiona vovanga muna nwa ko vo, e mfumu, e mfumu. Kansi ndiona vanganga. Ingeta. Ingeta. Ok. Tondele, lusala kiambote. Fiokidi. Ok. Oh, grand maître, grand maître incomparable, hein? Tout terrain. Kama sere kaka. Ok, bye bye. Umbwe. Oh, Serda Sonama. Botikala malamu. Awa. Bye bye. Au revoir. Prochain week-end, on sera ici, si le Seigneur le veut. Ya Gaspi. Próxima semana estamos aqui, próximo domingo, se Deus quiser.